Peserta dengan nomor urut 9, tim Tiong dengan judul permainan Singa Jantan menyelamatkan telur burung. Dipersilakan memasuki arena perlombaan.
Perhatian juri sisi, tim dengan nomor urut 9, tim Tiong Gisai melakukan tingkat kesulitan 13 nilai 2. 13 nilai 2. Perhatian juri sisi, tim dengan nomor urut 9 Tiong Gisai melakukan satu kali kesalahan ringan pada menit ke-6 detik ke-41 tidak stabil di tonggak 19-20. Satu kali kesalahan berat, kepala terjatuh di tonggak 17 dan 18. Total pemotongan 1,1. 1,1. Juri 1 7,86. Juri 2 7,90. Juri 3 8,09. Juri 4 8,01. Juri 5 8,07. Nilai akhir yang diperoleh tim dengan nomor urut 9 Tiong Gisai 7,99. 7,99.